Silokuthokoza bathandekayo ukuba sihlangane lamhlanje kusifundo esiqakathekileyo. Mina engikhuluma lani ngumfundisi uG Mlilo. Salibonani izihlobo ezithandekayo, samukelana kusifundo sethu salona leli viki. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo. Salibonani bathandekayo ngegama leNkosi yethu Jesu. Siyabonga ukuphiwa elinye ithuba lokuphatheka kusifundo sayo naliviki. Mina nginguMrs Siboneni Mhlanga. Siyalibingelela njalo ngaleli viki ngegama leNkosi. Esilokukholwa ukuthi umlimi usalenjongo lathi. Siyalamukela kusona sisifundo sengani singaphathiseka. Okhuluma lani nguThabisile Dube. Asicimezeni sikhulekeni. Baba osekhaya ezulwini, siyabonga njalo ukusinika elinye ithuba lokubana sizwe ukhuluma lathi, sixoxisana ngezwi lakho. Senzele ukuhle, ube labalaleli, ube lathi sonke ngenxa kaJesu siyakhuleka. Amen. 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 Sikusifundo seshumi lambili. Oh, yes. Isifundo esithinta ngoJosefa njengombusi eGibhithe. Kanti kuviki eliphelileyo besimbona uJosefa eyingcwithi kumbe eyinkosi yamaphupho. Lamhlanje sihlangana laye eyinkosi yaseGibhithe. Akusifundele uGenesis 41 ivesi lika 41. 41 UFaro wasesithi kuJosefa, Khangela, ngikubekile phezu kwelizwe lonke leGibhithe. Khangela, ngikubekile phezu kwelizwe lonke laseGibhithe. Ngithe mina isihloko sethu sithi sona uJosefa inkosi yaseGibhithe. Kanti indinyana yokufundwa ngekhanda iyatsho ukuthi khangela ngikubekile ukuba ube ngumphathi kuleli lizwe laseGibhithe. Kuyini esikufundayo maqondana lesihloko lesi lendinyana yokufunda ngekhanda kuhambelana ngaphi? Siyabonga. Isifundo sethu salast iseviki edluleyo Right. sikhulume ngoJosefa njengenkosi yamaphupho. Namhlanje simbona eseyinkosi yeGibhithe. Elinye lamaphupho kaJosefa lalinguJosefa esengumbusi. Namhlanje sibona iphupho leli ligcwaliseka. UFaro uthi yena sengikubekile ukubana ubuse iGibhithe yonke. Namhlanje engikufundayo ukuthi uJehova inkosi yamabandla esimkhonzayo nguNkulunkulu ogcwalisayo amaphupho. nguNkulunkulu ophakamisayo abantu kusukela othulwini lomhlabathi, abaphakamise abafake kuzinga eliphezulu. UJosefa wayengafundanga, wayengela lwazi lokubusa, kodwa uNkulunkulu uyambeka abe ngumbusi. UJehova wethu uthembekile. Okunye engikufundayo lapha mfundisi ngendaba kaJosefa yikuthi izinto zonke zisebenzele ebuhleni kulaba abamthembayo uNkulunkulu. Ngubani obengacabanga ukuthi uJoseph esuka egodini esiya entolongweni agcine sese esigodlweni? So uNkulunkulu izindlela zakhe kakho ongazazi. Indlela zikaNkulunkulu zihlakaniphile futhi zikhaliphile ezintweni zonke. So asikufundenini bathandeka. Mina ngizuza isifundo sokuthi lanxa ulutho ngingadlula kilo lubuhlungu njani, ngoba uJosefa ngingaluzwisisi. uJosefa imbalithi wahamba ekhala esenqoleni yama-Ishmaelites, wayekhala ekhumbula uyise lalokho ayezafika akwenziwe eGibhithe. So lanxa imumo ingaba mubi kangakanani, nxa simethemba uNkulunkulu kasiqiniseleni, ngoba uNkulunkulu ezintweni zonke uyaveza okuhle. Mina ngifunda ukuthi akula lutho lwehlula uNkulunkulu. Ngaze kube nzima njani, asimzameni, sizame yena. Nxa elathi akula lutho oluzasehlula, uzasikhipha phakathi kwezinhlungu asifake esiqongweni, ngoba simethembile njalo sikwazi ukuthi ulathi. Siyabonga. Sizakunanzelela njalo ukuthi kubona lamaviki silokhe sibona uNkulunkulu njalo khumisa simhlange eseshilo ephendula izinto ezimbi ziyengene ngaphi ebuhleni. Akusifundele uGenesis 41 verse ka 28. Verse ngu 28. Le yinto engiyikhulume kuFaro ukuthi lokho uNkulunkulu akwenzayo. Ukutshengisile kuFaro. Lokhu uNkulunkulu anjani akwenzayo ukutshengisile kuFaro. UMaforo uveze ukuthi sigcine uJosefa esentolongweni angithi. Yes. Kathesi kuyini esikufundayo ngendlela uJosefa aqanise ngayo? Waqanisa njani uJosefa ekubeni ngumphathi kanti uNkulunkulu waba lengxenye bani kule kukho lokhu kuba ngumphathi kwakhe? Ngibona isandla sikaNkulunkulu empilweni kaJosefa. Esuka ngakibo ethengiswa koPhothifa ufika abe ngumphathi. Aye entilongweni afike abe ngumphathi ngokufanayo esentilongweni. Abe sechasisela inceku zikaFaro ezimbili amaphupho lesiphetho sabo bobabili kube sokugcwaliseka ngendlela yakhona. Abazise ukuthi hayi wena nxa sokukuhambele ungikhumbule lami. Imbali iyasazisa ukubana kwathatha iminyaka emibili ukuthi uFaro aze aphuphe iphupha aliphuphayo. Kwadingakala owayengachasisa eGibhithe kwaswelakala. Wasekhumbula ukuthi hayi thina sentilongweni Nkosi ukhona owasichasiselayo ogama lakhe nguJosefa bayambiza wafika wachasisa. Engikuthandileyo uJosefa echasisa akatsho ukuthi mina ngizalitshela lokho. Uthi hayi njengamazwi akhulunywa kuDanyeli ukubana kulenkosi engahlali labantu echasisayo amaphupho abe semchasisela and iphupho leli kuchasiswa imbali yomhlaba okwakuzakwenzakala umhlaba wonke jikelele indlala eyayizakuza sithola uJosefa emchasisela siqume ngalindlela uthe sechasisile anikeze lo Faro ukuthi kungaphile kanjani uFaro abona ukuthi nansi indoda abesemphawula abesesithi wena usuzaba yinkosi esikuthole kuvesi yethu esiqale ngayo ukubana hayi wena ngizakunikeza ukuthi wenze njani ubuse konke lapha ngibone isandla sikamlimi kwawuthinta umhlanga laphana lo Thabi la ukubana zonke izinto zisebenzele ekuhleni kwesinye isikhathi uzibona impilo yakho ingane ayiqedakali asithembeni uJehova vele ekucineni singamakhosi singamadodana lamadodakazi ombuso sizakubusa kwelizayo zihlobo ezithandekayo kuhle uNkulunkulu asikhona khona. Sifundani ngendlela aphendula ngayo uJosefa echasisa lindaba isincedisa njani lathi ekufakazeleni uJesu Kristu? Singathathela lapho acine khona angazi uba Mrs Mhlanga ulani. Okay, engilakho mfundisi ukuthi nxa umoya kaNkulunkulu uphezu kwakho uNkulunkulu uyakuphefumulela akunike enye inhlakanipho abanye abantu abangelayo. Yikho kutshiwo nguJakhobe ukuthi nxa ukhona yini osilelayo oyidinga inhlakanipho kacele kuNkulunkulu onguye onika abantu inhlakanipho. So uNkulunkulu inhlakanipho le ayinika uJosefa yayivelela kuNkulunkulu vele. Yikho uJosefa engazange afanane labanye abantu. And uJosefa simbone sehle echasisa ukuthi hayi kuzaba 7 years zokuqala kube lokudla okuningi, 7 years ezilandela kube lendlala. Abe sesithi kwenziweni, abe sesithi dinga indoda ehlakaniphileyo ezakwenza 1 2 3 ukuze isizwe siphephe. So engikunanzeleleyo laphana yikuthi uNkulunkulu isolution eyabuya lo Josefa yayingaveli kuye. Ngize ngikhumbule uJesu ebuze sithi kanti Petro lapha bathi ngingubani nxa selingapho edrobheni bathi ngingubani? UPetro abanye bephendula besithi abanye bathi ngu-Elijah abanye bathi ngubani? Petro wathi you are the Christ, wena unguKristu. Wathi hayi lokhu uvezelwe nguNkulunkulu. So nxa umoya kaNkulunkulu ephezu kwakho uveza izinto eziphakemeyo ezifihlakeleyo ebantwini. So uJosefa uyasivezela lapho ukuthi icebo kayisilo lomuntu kodwa ngelikaNkulunkulu. Umnikazi wamaphupho nguNkulunkulu, ingcazelo ngekaNkulunkulu, lokuthi kwenziweni-ke kuvelela kuNkulunkulu. Siyabonga. Ulani okutsho? Ngithanda ukuthi uJosefa ngenhlakanipho ayiphiweyo akaziphakamisi kuFaro, uyazehlisa ahlathi sebembizile laphana ahlathi hayi ayisime engichasisa amaphupho. Uyazizwa ukuthi umncane kulokuthi achasise amaphupho, abeseqala veza inkosi kuFaro athi ochasisa amaphupho nguNkulunkulu. Unless thina size sikwanise ukumnanzelela uNkulunkulu, kwesinye isikhathi kungasehlula ukuthi senze ezinye izinto. But singananzelela ukuthi uNkulunkulu lathi njalo nguye othungamela izimpilo zethu, kuzaba lula. UJosefa wazama ukuthi apresente uNkulunkulu kuFaro, but uFaro wabona ngangale, wathi a-a, umuntu lowu uloNkulunkulu yebo, but mbona ngani uNkulunkulu wakhe angathungamela ngcono isizwe saseGibhithe. Yes, oyengitholayo ukuthatha, yazi siphila esikhathini esizweni esithanda amaphupho lokuchasiselwa. Ungakhangelwa ngamaphupho okulabantu, kuningi abantu abakuphuphayo badinga ingcazelo, baningi futhi abantu abachasisayo, kodwa engunanzeleleyo iningi lakhona abaphumi le solution ukuthi bese ngisithini. Bazakutshela, "Hayi, uphuphe lokhu, hayi, kutsho ukuthi lokhu lalokhu, ngubani okuthakathayo, ngenzeni?" Ngakho abakukhombi ukuthi kuqedwa ngayiphi indlela. Lapha sithola uJosefa njalo, iphupho leli liphupho elikhuluma ngomhlaba wonke, okwakuza kwehlela umhlaba, libe lengcazelo ukuthi ukuze kuyini kanti okuphuphile, kutshoni, bese lisiphuma lokuthi senze njani, litshoni, lisinceda ngayiphi indlela. Ungaya kuDanyeli ngu-2, uzathola futhi indoda enye yaphuphayo okwakukhuluma ngomhlaba wonke okwakuza kwenzakala. So engikunanzeleleyo ukuthi le inkosi yamaphupho leyo nguJosefa ayiphelele ekuphupheni nje kuphela lekuchasiseni, uphuma la ngengcazelo ukuthi senze njani. Yikho kumphawulayo okucina kumenza abe yinkosi. Indlela asikho kulokhuza kuphela. Kuchasisa. Asikho kutolika iphupho, kodwa uthe nokuchasisa lokuveza icebo, kuba le solution ade kuthiwa uMrs Mdlakhulu. Okay. Kulolutho olunye ngifuna nxa uMafore ekhuluma ukuthi ngicabanga ukuthi uJosefa nxa kwasokumele ukuthi achasise lezi zindaba, uJosefa wayefundile yini, mfundisi? Asimuzwa. Asimuzwa imbali yakhe yokufunda lani lani, kodwa ngifisa ukuthi ke sizwisise indaba yokuthi indaba zikaNkulunkulu, nxa uhamba loNkulunkulu, yikho phela iGibhithe yazuza isibusiso, because uNkulunkulu wayeloJosefa. Ukuba khona kaJosefa, isizwe lesiyana sabusiseka. Ngasengicabanga mina ngisithi, kambe lapho engikhona abantu bayabusiseka yini? I-presence yami nje, ukuba khona esigabeni eCowdray Park kwaphana, abanye abantu kuyabathinta, singakabali spiritual matters, sisitsho even izindaba zomnotho, indaba ze-social, abantu Bayabusiseka yini? Bayabusiseka, ngoba lindoda enguFaro yamazi uNkulunkulu kaJosefa engamtshumayelanga. Uyazi mfundisi, ndaletha uJoseph ngabala ngayo indaba yakhe, kuthiwa wathi sokuyisikhathi sendlala, iGibhite yanotha kakhulu ngesikhathi sendlala, waqala ukuthengisa ukudla. Kuthiwa abantu baqala ukuletha ababelakho, baletha izifuyo, baqala ngemali yabo, baletha izifuyo zabo, bagcina sebeletha umhlabathi wabo kuJosefa. iGibhite yanotha, umhlabathi wonke Yaba waba yi-superpower. So uFaro waba yi-super power ngenxa kabani? KaJosefa. Ngifithizela indaba yokuthi ungahamba le ndodana kumbe le ndodakazi yenkosi, kumbe ugcine uNkulunkulu, unakekele umsebenzi kaNkulunkulu, kuba lesu awusalufana. Umbuzo ondithathekisayo, Mrs Mhlanga, othena lapho khona bayabusiseka yini abantu? Omakhelwane bakho bayabusiseka ngobukhona bakho yini? Kubuye uthi ungaya ku-camp meeting, bathethe, "Hey, engakahlala khona." Kumbe usenkonzweni, bathi angasaphenduki. Abanye bethu even lasebandleni asiso sibusiso. Nxa ukhona, ibandla liba abantu basale belimele emulini, mfundisi. Akube ngukuthi nxa umlilo efikile, bathi, "Hayi, namhlanje sibusiseke." Uthabisi uyabuya, uletha isolution, kayisuye obangela inhlupho. Okunye, isibusiso lesi asikhathalekile ukuthi unganani. UJoseph uthe ethengiswa ubemncane, emncane kakhulu, and ubusa futhi elokhu emncane, because ungabala kuhle he was around 30 years. Emncane, emncane. So kulabanye abantu, young people, abantu abatsha abazikhangelela phansi, abacabanga ukuthi khathi mina ngingenzani, abangazwisisiyo, but uNkulunkulu usebenzisa bona labo. Akakhethi ukuthi ngumuntu omdala. As long wena ufuna ukumsebenzela, um-acknowledger, uyakusebenzisa. Sibaningi sihlezi lezipho esingafuni ukuzisebenzisa, esingafuni ukuzisebenzisa lapho ukuthi sisebenzele umlimi, kodwa uyasidinga. Khumbula uJosiya wabusele 8 years, 8 years. Mbani wayengalalela umntwana ole 8 years? Akula. But ngenxa yokuthi umlimi usethe wasebenzisa umuntu ongakani, izinto zatshintsha, zenzeka njengokuba iGibhide libusiseka ngoJosefa. Ngigcina ngisuka lo mbuzo othona kuyini abantu abakubona kuwe, kuyini abantu abakubona kimi ngendlela oziphatha ngayo kumbe ngendlela engiziphatha ngayo? Kambe bayafunda ngoNkulunkulu ngempilo engiyiphilayo na? Kuyini abantu abakufundayo kimi? Kuyini abantu abakufundayo kuwe? Kuthiwa kulomunye ubaba wathi, hayi, amavesi sengiwazwile futhi ukuthi uKristu unjani ngiyakuzwa, kodwa ntshengisani noyedwa ofana loKristu mfane laye. So indaba, mfundisi, yikuphila ngelizwi likaNkulunkulu, yikuphilisa iKristu, yikuba njengoJesu, yes, yikuba yintshumayelo. Ngiyabonga, mfundisi, yikuba yintshumayelo. Okuhluphayo esiKristwini sethu yikuthi sikhuluma olunye ulutho, siphile olunye ulutho. And mina ngiyithandile indaba kaJoseph. Kuthiwa wahle waqalisa uku-acta ukuthi iphupho nxa lalithe kuzaba le-plenty lendlala, wahle walikholwa and wabakwazi livela kuNkulunkulu and into le iyagcwaliseka. Wahle waqalisa uku-acta. Ngiyake ngicabanga ukuthi nxa sichumayela ivangeli, even ukuthi uJesu uzakuza kabi okwesibili, ama-actions ethu acaca yini, mfundisi? Kumbe khona singene emhlabeni sidinga izimali, thina sizwisisa ukuthi siyadlula yini? So ngiya ekuthini impilo esiyiphilayo kayibe yintshumayelo enkulu ezakwenza abantu uJesu babe mazi. Omunye umlobi uthi sizincwadi ezibhaliweyo, ezivuliweyo, futhi wonke umuntu uyabala. Ungakhulumanga, kulomuntu obalayo ofunda something ngempilo yakho. Abantu babonani? UJesu uyakhanya yini? UJosefa kuthiwa ekufikeni kwakhe akula nto ayeyibamba eyabuye izo-cross checkwa ngomunye umuntu. A-a, everything was perfect, konke ayekwenza engakhulumanga. Yikho umkaPhothifa eziphawukela, uyabona ukuthi there is something ehlukeneyo ngomuntu lo, ngoba yonke into yakhe ihlelekile. Even esesejele, azakhulume umphathi wejele ukuthi akula lutho olwakhangelwayo olwalubanjwa nguJoseph. Uze wakhuluma umafaro wathi wagcina esiba li-prefect khonaphana, ngoba impilo yakhe yayiyincwadi nje epheleleyo. Owayembona wayebona uJesu. Khangela madu, waba yincwadi efundwayo ejele la ku-adversity, empilweni embi, ebuhlungu. Phakathi kwezigebengu. Yes, phakathi kwezigebenga wala ethembekile, le mpilo ihlambulukile. Even esesesiqongweni ku-success, wala elokhu enjalo. Izikhathi eziningi nxa abantu sebephezulu laphana, kuyakhohlakala ukuthi uNkulunkulu ungubani. Abantu bayaphambana umuntu engavela phakanyiswe. Ye, kodwa sibona ukuthi ku-prosperity kunjalo. Eseyinkosi ye-Egypt, sibona indoda elokhu imesaba uNkulunkulu. Bebe ngibuze ngathi mina, kusifundisani ngokufakazela uNkulunkulu? Selishilo ukuthi number one, katshintshanga isimilo sakhe, walokhu ebambene lobani? LoNkulunkulu. Ephuma ejele, andizothi wahle washeva indevu zakhe, waba muhle, wabanjana. Umfakazi kaNkulunkulu kumele ahle aziveze ngisho langendlela agqoke ngayo, langendlela aziphatha ngayo, langendlela akame ngayo izinwele zakhe, uyaziveza njwana enjalo. Omunye wathi ngesilungu, "You are never smart without a smile." Ngikhola le smile sasekhona kuye. Yes, akusifundele uvesi ngilika 1 lo 2 kuGenesis 42. 42 ivesi 1: UJakhobe esebonile ukuthi kukhona amabele eGibhithe, uJakhobe wathi emadodeni akhe, "Kungani likhangelana?" Wathi futhi, "Khangelani, sengizwile ukuthi kukhona amabele eGibhithe. Yehlani liye khona, lisithengele khona ukuze siphile singafi." Nanso indaba. Kathesi uJakhobe sethuma abantwana ngaphi? eGibhithe. EGibhithe. Kanti eGibhithe kulobani khona kanye? Nanti iphupho ligcwaliseka. Nanti iphupho ligcwaliseka. Kuyini esizakuthola lapho, bathandekayo? Kunganakile inhliziyo embi yomuntu nxa sesibona uJakhobe sethuma abantwana ngaphi eGibhithe. Ligcwaliseka kanjani leli phupho uMaforo akhuluma ngalo likaJosefa kule indaba? Okay. Yazi inkosi yamaphupho le nanka agcwaliseka amaphupho ayo. Okungithathekisa kwakuqala yikuthi uJakhobe uselizweni lesithembiso. Lapho okulokudla kulento yonke kodwa sokulendlala khona. Sebekhumbula eGibhithe. Sokuthiwa hayi ngizwile ukuthi eGibhithe kulokudla yehlani liye khona ngale liyosithengela ukudla singafi. Sebesiya khona ngale. Ngithi liyagcwalisa uyakhumbula uJakhobe ethi kuJosefa kanti wena ubona ngani mina lonyoko sizakukhothamela sikukhona yikuqala kwakhona la nguye osebulawa yini indlala iyakwenziwenza ezinye izinto sebelambile sebemele beyephephela baye eGibhithe ngokungazi bahamba amajaha bayafika kuJosefa ngiyakukholwa ukuthi bathi befika wayinkosi bahle bafika bakhothama bayikhothama bengazi ukuthi bakhothamela ubani sibona iphupho ligcwaliseka khona lokhu umlimi wayekhulume ngakho 20 years before kuyenzakala umlimi uthembekile isikhathi and ulamacebo akhe okusindisa abantu lokusindisa umhlaba. So kuJosefa sibona izinto eziningi mfundisi. Sibona uKristu bayithi yi-type of a Christ. Nangu wazondwa ngabafowabo uJesu wazondwa wathengiswa ngabafowabo bayamthengisa. Uyasindisa umhlaba wonke uJosefa. Lo Jesu uze emhlabeni ukuzosisindisa. Nxa befika laphana eGibhithe siyakuzwisisa ukuthi yena bona bave bamkhothamela vele kabamboni ukuthi bakhothamela bani kodwa uJoseph wenze njani wabananzelela kunguwe usubona abantu abakuhlukuza kangakana ubona lo ungabaphatha kanjani 20 years siyedlula kuyini okwenzakalayo khonapho and khonapho mfundisi kuthiwa wathe babona Kwahle kwabuya kutsha kutsha wayibona indaba yonke ukuthi umphuphi lowo ebabona bemkhothamela kwabuya kwaba fresh hayi but into leyani uNkulunkulu ayimvezele yona mbatshela yiyo le esisenzakala kathesi le experience yonke yokufakwa egodini lokucela ukuthethelelwa lokukhala lokuthengiswa kwakhe kwabuya konke kwaba kutsha. Kuthiwa uJosefa uthe ebona lokho wathinteka kakhulu but engikuthanda kakhulu kuthiwa wabathesta wazama ukuthi abonisise sibili ukuthi abafowabo kati banjani sebethengiselwe laphana kuthiwa sebehamba babiselwa ye wathi hayi lina wabenza ukuthi bayambule ukuthi bangobani wasebatshela ukuthi hayi thina sinje sinje but omunye umnawethu usele omunye vele kanjani kakho wathinteka kakhulu Bona bezwa njani sebelokhu behlolwa sithe ukuthi thina lizinhloli konke lokhona akuchasisa Mrs Mhlanga bezwa nje baphathe kanjani kuyini okwavela engqondweni zabo Sokuyiku engqondweni zawo kufika engqondweni zawo kulesi sikhathi ukuthi ah funa icala lethu lela esalenzayo sokusilandela yazi nxa ulesazela i-guilty conscience loba kuhamba njani uthi uyacross ibhoda uthi ngosetshwa kakhulu uthi abantu uyakwazi okwenzile usucabanga omnyama lapha umlimu usesebe konke kusebenzele kuhleni usebenzisa uJosefa ukuthi abatheste so ekubathesteni lapha kibo engqondweni zawo sebecabanga bahle baphumisele kuthiwa bekhuluma babengakwazi ukuthi uJosefa unjani uyasizwa isiHebheru ababesikhuluma so bexoxisana bethi yena uyabona ukuthi hayi lezi azisafani two bayazisola ngesenzo abanjani abasenzayo Buningi bethu senzile izinto ezifanana ezifuna ukubana sizisole ngazo singaqondisa njani izinto ezinjalo empilweni zethu ungacabanga empilweni yakho kukhona ongazisola ngakho baningi abantu abayenzileyo singaziqondisa njani izinto ezinjalo kungenxa yani ukwamukela isithembiso sokuthethelelwa ngaye uJesu Kristu siqakathekile kakhulu empilweni zethu Mina mfundisi kule vesi engiyithandayo ungabala uPsalms chapter 32 ivesi ngu-1 kusiya ku-3 ithi. Ubusisiwe osono sakhe sithethelelwe, osiphambeko sakhe sisibekelwe. Uvesi 3 wakhona nguyonthintayo, uthi lapho ngingavumanga isono, amathambo ami oma. So uNkulunkulu usibizele kuthini nxa siphambukile? Kasizeni, umusa ukhona. Ngoba khangela khathesi i-guilt conscience iyakucakisa, uyawoma, iyakubulala futhi mfundisi. Ngoba khangela ivini sebethola ukuthi kule mali emasakeni, kuthiwa sebebiselwa, bahle baqalisa bafika bazichaza ukuthi hayi, thina senzanga lutho. I-conscience iyakulimaza. So uNkulunkulu usasinika ithuba lokuthi asivumeni izono, kuKristu kukhona ukuthethelelwa. I-nature yomuntu, uluntu lwethu aluvumi ukuthi ngikhululeke nxa kuwukuthi kukhona kuleqhubu engilibambile. And yikusikhathi eziningi sisiba lemkhuhlane, yikuthi asixolanga, kulolutho esingakaluvumi. Okuqonde ukuthi kumele sivume iziphambeko zethu khathesi. Exactly. Sikhiphe lokhuyana okuphakathi, ngoba yikho kwakubalandela. Kwakukhanya ngani sekuphelile, abazange babe le ndaba lakho, but izinto zithe sezisenzakala bakhumbula ukuthi kulento esayenzayo emuva ngale. And yabi lonke ibalandela, badinga futhi baswela ukuthi kathi manje sizayitshela ubani. Babe lonke beyixoxa khonapha, kathi umuntu abakhuluma ngayo njani ubalalele. So ukuze kuphume lokhuyana kumele sivule ngaphakathi yethu, siyisurrende kumlimu, yena nguye ozasiphathisa. And mfundisi, mina okunye engikuzwisisayo ukuthi okuthintwa ngumadu, kuba yinhlanhla ngoba la madoda ahlangana lo mfowabo enelisa besaphila. Besaphila. Okunye siyawona senza izinto ezesabekayo, senzela umuntu azafe, kusale kungidla ngeswele lokuthi ngizakutshela abantu. So isixwayiso esikhona kithi bazalwane ukuthi kungonakala, hayi, akuhle kulungiswe khonapho, ngoba ikusasa vele kasiyazanga, siyakufa singazithethelelanga, futhi lathi singathethelelwanga yilabo esifisa ukuthi nga sabaxolisa. Nxa esefile foro. Uyazi, abanye sicakile nje yikungaxoli, yikungavumi. Ubona umuntu womile khonokho kukhulunywa ivesi ethintwe umhlangano, abantu amathambo ayo. Uyazi, nxa ungakhululekanga umuntu uyakhanya ubuso nje, ungadla kuhle, kodwa nxa kulento yokukhathazayo uyabonakala ukuthi awulayo le nkululeko leyo. So isikhuthazo, zihlobo ezithandekayo, kunengi vele sisezimulini, siyahitshana, sixaba, yimuli enormal yona leyo, kodwa okuqakatheke kakhulu yikuthi asibuyisaneni maduzane, sibuyisane, sivume la esiphambeke khona. Number 2, sivume leziphambeko kuJehova, kuzasenzela kahle, impilo zethu siza kuziqhuba kuhle. Ungagcini, yazi, ngike ngacabanga lapha madu ukuthi abafana laba batshelwe ubababo ukuthi umfowabo ufile, bambone ekhala, bayalala ubuthongo for iminyaka yonke leyi ngu-20. 20. Vele bebonke akulo akukhiphayo lokho kuyimfihlo kwabo. Ngabona ukuthi umuntu, yazi, ungaba lenzondo ungenza anything ngaphandle uzovakatshelwe ngumoya kaNkulunkulu. So kuqakathekile, zihlobo ezithandekayo. Kodwa kusobala ukuthi okwento khona kwakubadla kakhulu. Ngaphakathi. Konke. Ngoba okuncane okuhambelana nalento kwahle kwabathinta. Kakhulu. Mina ngicabanga ukuthi kuqakatheke ukuthi buyisana lalezihlobo zakho nxa wenze impazamo lawo. Kakhulu. Kuyokuthi uqinise usemangcwabeni. Usukhuluma lezi engasese. Engasekho, usiyaxolisa ethuneni. Abanye vele uyakubona izimfa eziningi, ipomp lepride ebakho kaningi, umuntu uzama ukuthulisa umzwangedwa ukuthi umzali wami anzange ngimgcine, sethengelwa izingubo enebulewe ngumqando. Izinto kasizenzeni masi umuntu esaphila, sibuyisane. Umuntu ule guilty conscience, sefuna ukwenza kahle, acabanga ukuthi uyalungisisa ngendlela yona leyo. Asikhulumisaneni, silungise izinto, yisisikrestu. Okunye mfundisi, omunye ohlabelayo uthi, "Don't scatter roses after I'm gone." Abantu asibenzeleni okuhle bephila, asilungisisenini kusaphila. Okunye okungisabisileyo ukuthi ngicabanga ukuthi abafowabo bakaJosefa babengabantu abakholwayo, abathandazayo, but for 20 years lezi ezinye babelokhu bethule zwi, futhi bekhule kumthandazo wenkosi, bathethelele, sithethelele Nkosi, ngoba siyathethelela abasonayo thina. Whilst bengavumanga bona, isikhathi esiningi siyafuna ukuthethelelwa, siyafuna ukuxola, ukuxolelwa nguNkulunkulu, kodwa. Ngikhaya lapha eduze la singakayiphandle. Asixolelani thina, kunzima. Asisoze senelise ukuyafika ekhaya ezulwini ngoba siyehluleka ukuxola la, kodwa si-expect ukuthi sixolelwe ngomunye umuntu esingakaze simbone onguNkulunkulu. Asilungisisenini lapha kuqala. Akungifundele uGenesis ngu-43 verse ka-6 kusiya ku-8. Vesi ngu-6. U-Israyeli wasesithi, Lenzeleni okubi kimi ngokuyazisa leyo ndoda ukuthi liselomnawenu? Basebesithi, Leyo ndoda yabuzisisa mayelana lathi langezihlobo zethu isithi, Uyihlo usaphila na? Lilomunye lilomnawenu yini? Sayilandisa ngalawo mazwi ukwazi sasisikwazi yini ukuthi izakuthi yehlani lomnawenu. Sesifika kusigaba lapho ukudla khona sekuphelile okokuqala. So kumele banjani futhi? Bayethenga futhi. Khathesi sebehamba belomthwalo ukuthi kuthiwe siyebuya lobani? Lomnawethu uBenjamini. Ya, kungenxa yani kwakungalula ukuba uJakhobe akhulule uBenjamini, njalo kuyini okwamenza wacina evuma ukubana bahambe? Khathesi uBenjamini simbona esenguye seyisiqokoqela sendaba la. UBenjamini engele ukuhamba, akuhambeki eGibhithe. Engahamba ubaba uyesaba. So sibamba sithini ke le ndaba? UJosefa loBenjamini babengabantwana bobudala bukaJakhobe. BukaJakhobe, yes. Lo nkosikazi ayemthanda uRachel. Isithandwa sakhe, yeah. So uJosefa kasekho. Sesele lobani? LoBenjamin. LoBenjamin, yeah. Nguye sokuthiwa ahambe futhi eGibhithe. Uyayicabanga indaba leyo ukuthi indlela yena le yikho okwenzakala ezinye izinto lapha nthu. Kuthiwa wayengafuni ukwehlukana laye vele. So uJakhobe uyala, uzabasola ukuthi anivele nimtsheleleni ukuthi kulomunye ngapha. Kodwa ngenxa yendlala, zwanini izihlobo, vele indlala iyakwenzisa okunye. Ya, ucine usuvuma into loba kade ungayifuni. Kuthiwa uJuda wasesithi, hayi, ngizakuhamba, ngizahamba laye. Wamnika assurance ukuthi hayi, ngizaphenduka laye. Faka ikhoma khonapho, ahlayifunde ivesi 16 yona le, usuyiqedisa indaba yakho. Yeah. Verse 43. Verse 16, yes. Verse 16. Kwathi uJosefa embona uBenjamini elabo, wathi kumphakathi wendlu yakhe, Ngenisa la amadoda endlini, uhlabe isifuyo, ulungise, ngoba lamadoda azakudla lami emini. Yes, wahle wamkhulula ngoba elesiqiniselo sokuthi hayi, bazaphenduka laye. Ekwazi ukuthi hayi, ngiyekuthini, uJuda wayesephendukile. Laye eselengqondo yokusacrifice ukuthi hayi, umfana mdala, ngizaphenduka laye, angiyi kumtshiya khona ngale. So zihlobo ezithandi, lapha sembone ukuthi kuyakhulwa ekukholweni. Kulezinye izinto esiyabe sizenza as we mature, ezinye izinto uyabe usubona ukuthi hayi, lami sengasacrificela omunye umuntu. So balaleli, asifundeni ukukhula, sicabangele omunye umuntu. Bayabuye, bayahamba eGibhithe belaye umfana. Yikho lapha sesifika kuvesi esisanda kuyibala. uJosefa uhle athabe, ajabule, ahle athi kuhlatshwe inyamazana. Actually, ivesi ebengifuna ifunde ngo-7 uma ngoJuda. Yes, bengifuna u-7, yes. Kumbe ngiyibale? Ya, uyiphinde, yes. Ngiyibale. Uvesi ngu-8 uthi, uJuda wasesithi ku-Israyeli uyise, Thuma umfana lami, bese sisukuma sihambe, kuze siphile singafi, lathi laye labantwabethu. Mina ngizakuba yisibambiso sakhe. Uzambiza esandleni sami. Uma ngingambuyisi kuwe ngimbeke phambi kwakho, ngizakuba lecala kuwe zonke insuku zokuphila kwami. Hayi, wayesekhulile. Sifundani ngayo Juda, ngala amagama kaJuda la? Yeah. uJuda uzimisela ukuba isibambiso. Isibambiso. Isibambiso, mfundisi, lapho umfana nxa engasaphendukanga. So i-surety isibambiso. Yikho isibambiso, right. Ngifunde enye into lapho ukuthi uJudas umfana nguye. Owayeku-forefront labo Simeon ukuthi umfana kathengiswe. Simbona futhi lapha ekuphendukeni kwakhe. Juda kulo Juda Iscariot wokuthengisa la. Right, uMaforo uthinte kakhulu indaba yokuphenduka, ukuthi amadoda la ayesephendukile and lapho wayesezinikile ukuthi kungehlula ukuthi umfana ngize laye mina back, kutsho ukuthi yimi engiza icala liyakudla mina. Mina ngikhangela, mfundisi, indlela uJesu azinikele ngayo ukuthi athwalele abantu le icala labo. Yikho uthola even inkomitsho kaBenjamin, inkomitsho yayisisesakeni kaBenjamin ekaJoseph. Sithola futhi uJuda kusiba nguye othi, "Hayi, umfana kangabi yisigqili, kodwa kungangcono kube yimi." So khona lokho kuyasifundisa ukuthi amadoda la ayeseyizwisisa indaba ye-self sacrifice in umoya kaJesu okuthi izulu azothwalela labo abakade belecala, abathwalela icala labo. Okunye ngifikelwa nje ukuthi okwenza uJakobe akhulule, uyananzelela ukuthi uJuda sengumuntu kulakuqala. Yikho phela sembusisa ngale ekucineni, uthi intonga yokubusa ayiyikuphuma endlini yakho, just because ufike ku-extent yokuthi athi, "Hayi, umna wami uzabizwa kimi." Yikho esebusiswa futhi lalaphana wathiwa, ya, ingwenyama kaJuda ifanele ukuphuma la, ngoba ukhokho lo, umuntu lo ozaba ngukhokho lo, usekwazi ukuzehlisa, usekwazi ukufaka omunye umuntu kuqala. Sisiyananza lokhu bephakathi kokuhlolwa nguJosefa lapha. Ya, khathesi nampana abafowabo kaJosefa bazidle engqondweni zawo, lapha sangena sibe entolongweni ngalesi sizathu. Sifundani, bathandekayo, ngomoya wokuthethelela lomoya wokuzidla ngalokho ozabavelela ngempilo kaJosefa, ikakhulu nxa sifunda uGenesis 43 verse ka-33 to 34? 33. 44. 33. Genesis 44:33, yeah? Ngidinga ubana sifundane ngokuphathwa kwezitha zethu. Okay, umfundisi, indaba esikhuluma ngayo lapha, mfundisi, kusebenzelwa idili. Kuthiwa bona becabanga, bezindla, becabanga ukuthi bona bakuyo ejele kumbe babulawe. Ngalo umfowabo ucabanga okuhle ngabo, ubayenzela idili. Yijesu indaba abuye lapha wasifundisa yona ukuthi thandani Thandani izitha zenu. Lizenzele okuhle. Khulekele. Akukho semvelweni yoluntu ukuthanda isitha. Thina silokuphindisela lokufisela okubi, ukuthi nxa isitha sami sesiwelela. UJoseph wayengathi akuthi, "Oh, sebelamba," azama ukuthi enze ulutho ukuthi angabasindisi endlaleni, kodwa sibone benzela idili, ebahlalisa laphana, and kuthiwa uthe sebahlalisa, kuthiwa wabahlalisa Ngokuzalwa. Ngokuzalwa kwabo. And sokudliwa, uBenjamin wazuza iportion e-five times. And so khona laphana elokhu ebacinga ukuthi umoya lwana ababelawo ulokhu khona, ngoba yena into yamenza wathengiswa wazondwa i-favoritism, yikuthandwa nguyise kulabanye bonke. So wayefuna ukubona inhliziyo zabo ukuthi umoya wabo ababelawo balokhe belawo Balokhe yini. belawo, Nxa kuyikuthi uBenjamin ngatshengisa ukumthanda kulabanye bonke, bazamenzani, bazakwenzani? So khona lokho kuyasifundisa ukuthi asenzeni okuhle ezitheni zethu. Umoya kaJosefa wawungumoya kaNkulunkulu. Siyabonga. UGenesis 43 verse 33 lo 34 uthini? Asehlala phambi kwakhe izibulo njengobuzibulo balo, lecinathunjana njengobucinathunjano balo. Amadoda asemangala enye kwenye. Wasewabela lokhu okwakuphambi kwakhe, kodwa isabelo sikaBhenjamini saphindwa kahlanu okwedlula isabelo sawo wonke. Anatha asenatha kakhulu laye. Usehle wayitsho indaba ngaphambilini. UJosefa-ke wabahlola njalo kho esetshilimisa simhlanga abafowabo. Yiziphi indlela lathi esizibona okumele sizihlole ngazo thina ngokwethu ngalokhu kwenzakala empilweni zethu? Kuningi esihlangana lakho, mfundisi, empilweni yethu yokukholwa. UNkulunkulu uyasithesta, asihlole ukubana siyakholwa yini lokho esithe siyakukholwa. Nxa kufika kwesinye isikhathi kungaba yizilingo futhi zilethwa nguSathane, simele siqine. Sibekezele, simthembe uNkulunkulu. Kungaba yindlala yona le ebuyayo, kumbe iningi labantu abalalela abantu sephula umthetho kaNkulunkulu ngokufuna ukunakekela imuli zethu. Umuntu ayesebenza, asebenze even ngosuku lweSabatha, ethi ngizafelwa ngabantwana. Ngenye indlela uNkulunkulu uyasithesta ngayo ukuthi silokho sisabambelele yini kukholo lokho esikuthembayo. Sikhumbule ekuphetheni yiyo indaba esegudwini yokuthenga lokuthengisa kuSambulo ngu-13. Asiqaliseni ukupractice khathesi okuyizinto okuncane. Abanye abantu abatsha siyabhala lamazamanisi ngeSabatha. Asikuqapheleni, izihlobo ezithandekayo, ukukholwa kwethu siyahlolwa ezintweni zona lezi ezingakhanya zinjani, zizincane, kumbe utshiyela imali, kungakhanyi ukuthi kunjani. Khona lokhu kungamathesti okwakusetshenziswa kuboBenjamini. Kuyafika lakithi ukuthi akula muntu ombonayo, uyicatshise imali. Asivezeni ukuthi sithembakele kuJehova. Okokugcina engakutsho, kasikhuleni. Kulezinye izinto ebezisehlula sisanda kuphenduka. Asikhuleni sibe mature, sesikunqoba. USathane uyakwazi okunye kukhathazwa lukhalo, kwakukukhathaza kakhulu khona lokhu. USathane uyakuletha futhi, khula, ukhonakala ukuthi hayi, sengikunqoba lokhu, kudlule kokunye. Ubukhathazwa ngunambitho, okunye kade usidla yonke into. Kakufika esigabeni ukuthi hayi, ukume kulokhu ucela yonke into, ucela amanzi nje uzinathele, usungonqobileyo. Uzungikhumbuze ngisanda ukubhabhathizwa, nje ngathanda ibhola kakhulu. Ngiseklasini umbhabhathizo, ngangihamba nama-shooters, ngibese ngawafaka uplastic, abese anagadane ngandi ibhayibhili. Ngibese ngifika ngingene laphana phela ndaba ekuseni ngo-8, nxa sengiphuma ngithwale nzima. Kodwa ngeviki ngabhabhathiza ngalo, ngahle ngatshela ama-trainers ethu, ama-coach, ukuthi hhayi, angisoze ngibuye mina ebhoreni, ngiyabhabhathiswa esabatheni. Kwahle kwaba yikucina kwami. Sengitshile-ke ibhora, ngadrayiva eBhinga, ngafikela yokuthi kwathiwa namhlanje akulandlela ukuthi singathini, imiroli kumele ihambe ngesabatha. Yethwala inhlabathi thize, ngayithwala. Ngithe yafika kwenye indawo, yala ukuqansa umqanqane omncane, yabuyela emuva. Ngaze senhlaba umkhosi thana, ngiyakwazi ukuthi kwenxane ibuyele emuva iroli, yikuthi lusuku lukaNkulunkulu lwesabatha lolo. Khonokho kwenza ngacina sithana ngokuthi ngitshiya lo msebenzi. Ngivumelana layo ukuthi ekukholweni kwethu kumele singene kuzigaba zonke zokuhlolwa lokunqoba lokhu kade kusehlula izolo, njengalokho sibona kuJakhobe kuba yes. Impilo yesiKristu vele it will never be smooth. Ayisoze ibe, ngoba singekela ukudlula phakathi kwezinye inkathazo. Omunye uhlabela athi akusoze kube lendingo yokuthandaza, asoze kube lendingeko yokuthi sidinge uNkulunkulu, but kudinga ukuthi sidlule phakathi kwezilingo, sidlule phakathi kwezinhlungu ezisithesta ukuthi esimthembileyo siyamthemba yini okweqiniso, ngoba singehluleka yikho kusiprove ukuthi akasimthembi esimthembileyo. But ukudlula phakathi kwamagagasi empilo lokhana yikho kusenza ukuthi siqine, sikhule, sibe ngamaKrestu angcono. UJoseph engathijikelwa ngegodini, maybe wayengasoze akwanisa ukuthi athungamele ilizwe. Engadlula ngesilingo sikaPhotifa wakwanisa ukunqoba, wayezasihlupha esephezulu laphana, esebambawo, esedinga wonke amankazana ayethutsha. But kwamkhulisa konke khona, kwamshapena ukuthi abe yi-good leader. Akungifundele u-44 verse 1 to 3. Ngifuna ukuya kulokhu acine khona Mrs Mhlanga, indaba yenkezo. Oh yes. Verse 40, verse 1. 44, verse 1. Waselaya umphathi wendlu wakhe esithi, gcwalisa amasaka amadoda ngokudla okulingene abangakuthwala, ufake imali yawo lalowo emlonyeni wesaka lakhe. Lenkezo yami, inkezo yesiliva, ifake emlonyeni wesaka lecinathunjana kunye lemali yamabele alo. Wenzeke njengelizwi likaJakhobe ayelikhulumile. Siyabonga. Okuningi bese kuthintile uMrs Mhlanga. Kungenxa yami wakhetha ukufaka inkezo emgodleni kaBenjamini, hatshi kwabanye abafowabo. Singengeza ngoba okuningi kuhle kwathintwa kudala. Okwakuqala kuthiwa uBenjamin nguye anti wayemnika ukudla okuningi, uyayihleli duze kwakhe, duzane kwenkezo yena leyo. Kwakusiba lula kusenza ingqondo ukuthi kutholakale ngoba kuthiwa uthena inkezo iyahlahlula. Alright, inkezo le kwakulula ukuthi itholakale esikhwameni sa esakeni lakhe ngoba nguye ayeduzane kwayo. Kuthiwa uJosefa eseGibhithe wayelenkezo ababeke, inkezo le kwakuyibizwa kuyinkezo yokuhlahlula, aye ababecabanga ukuthi uyayisebenzisa ukuthi achasise ngayo amaphupho. Kodwa ungabala icommentary, kuthiwa uJosefa wayengakukholwa lokho, wayesenzela bona eselizweni khona ngale lokuthunjwa. Senza ukuthi sikuqondise, abantu bayasuka sebedinga okunye okuyizinto abalakho, bathi vele uJosefa wayelakho, so yasitholakala ikubani? IkuBenjamini. Sesithola uJuda lwana okwathintwa ngumhlanga osekhulile, osezinikela, uthi hayi, akuvumi umfana ukuthi kuye nguyozasala, kungangcono baqala bathi singangcono sibuyele sonke. Anti uyakubona ngabantu asebephendukile, asebekhulile, abasebecabangela omunye umuntu. Eyi, ngiyalifisa ibandla elinjalo, ukuthi omunye wethu ewele esonweni simcabangele. Angithi siyengena la esonweni, kodwa lokhu sigqoke izicathulo zakhe, sithwalisane, sithwalelane imithwalo, sincedisa. Uyazi, kwesinye isikhathi abantu esibalahlayo ebandleni ukuthi awuzifakanga ezicathulweni zakho, ufuna wena uzenza ongcwele, kukanti wena lawe kunjani, kukhona okukhathazayo. So ingqondo abasebelayo yingqondo yesiKristu, bethi akuvumi. Babengasola bethi vele kuliselo okungumfana lokhu, sibuya kula muntu wakwatshontsha, yena seqala ngokutshontsha, bethi kasale vele abotshwe. Kodwa uJosefa isahlulu, itest leyi yokugcina le ayenza kibo imtshengisa kukhanye sobala ukuthi hayi, basebephendukile. Basebephendukile. Sebelothando, bayazisola nje. And mana sifithizele futhi ukugcizelela lokho kumaforo ukuthi uJuda, lanxa bebekade bonke besithi kungangcono sonke, umeceleni athi kungangcono ngoba isigwebo sasisithi lowo olenkomitsho ngokufanele uJuda abe sesithi thathani mina. Khona lokho, mfundisi, ngifisa ukuthi sikuzwisise njengamaKrestu ukuthi umhlatshelo kumbe indawo eyathathwa nguKrestu endaweni yethu ayesabeka ukuthi yena engazanga sono. uJuda wayengathathanga nkomitsho, inkomitsho yayingekho esakeni lakhe, kodwa simbone sithi uBenjamini kaphephe, kungene mina. Yikho uJesu akwenzayo echiya ubukhosi ukuthi umuntu oyisoni kaphile, yena besethatha indawo. Esethatha indawo yakhe. Sisifundani ngothando kundaba kaJuda nokuzimisela ukuthatha indawo kaBenjamin? Njalo kusitshilo kusifundisani ngodaba lokufunda ngendaba zosindiso? URomans 5 verse nga-8, ngifuna livesi ibalele ukuqinisa amazwi kaMrs Mhlanga. Vesi ngu-8. Kodwa uNkulunkulu uqinisa uthando lwakhe uqobo kithi, ukuthi uKristu wasifela sizo. Sizona sisasesonweni wanjani? Wasifela. Akuye phambili ngokusifundela uGenesis ngu-45 verse ka-4 leka-5. Verse 4. UJosefa wasesithi kuwafowabo, "Ake lisondele kimi." Basondela-ke, wasesithi, "NginguJosefa umfowenu elamthengisayo waya eGibhite." Siyananzelela khathesi uJuda wahle wasondela, wasemtshela wathi heyi, okungumenza wathi yena yekela ngithathe indawo yomfana. Wahle wamlandela indaba yonke, imbali yonke, ukuthi ubaba kunje kunje, ulokhu ebuhlungu lo mntana akhe wanjani esamthengisa, sonile phambi ukuthi lalo hayi, ngicela kuhambe mina kathesi. Angithi nansi-ke ivesi ethani, uJosefa wasesithi kubafowabo, "Ake lisondele kimi." Bonke basebesondela-ke, wasesithi, "NginguJosefa umfowenu elamthengisayo. Kunguye yayiza kuphatha njani indaba? Nangu umuntu wawumzonda, nangu umuntu owaze wamthengisa, wamfaka emlindini, nangu umuntu wokukhangela ngamehlo ancenga, hayi, lingangihambisi. La inhlonzi zonke zaba phezu kwakho, kahambe lumuntu, kahambe ayekhatshana khonale." Lo yihlo wawuza wa-explaina nje ukuthi uJosefa lwana sathi thina sibone ibhatshi lakhe lilegazi. Wawuza kuchaza kanjani? Sifundani ke khonapho? Mina okuqakathekile ngifuna ukuthi kukho konke sizakwahlulelwa, we shall give an account. Siyafika isikhathi sakhona manje. Uyazi, kwesinye isikhathi siyenza izinto ukhohlwe. Ngicabanga ukuthi for 20 years babeke balale bakhohlwe ukuthi hayi, lokho ayinxeso kwadlula, njengoba basebe, uyazi, ngeke ngathi ngicabanga ukuthi inkonzo ke yemfa kaJosefa mbona bancedisa ukuyiphatha, beduduza, beqamba amanga, kodwa kuyafika esikhathini esinjengalesi ukuthi konke okwakwenzayo ensitha kuvele. UJosefa sethi, "NginguJosefa lwani lamthengisayo." Ngithemba bake bathula bethuka, bathi, "Lwani lamthengisayo." Kwasekuqala kuringa ukuthi awumaphupho sesimkhothamele sokunje, but okwakubakhathaza yindaba. Sizabona even kwisifundo esilandelayo ukubana vele abazange bakukholwe ukuthi umuntu lo uyaxola kanje, so no yikuxola kwasezulwini. Uyabona, okwenziwa nguJosefa kusivezela qho okwenziwa nguJesu. Sonile, lobu wenzeni, uyathethelela, aphosele ekujuleni kolwandle. Yikho ayekwenza uJosefa. So zihlobo ezithandekayo, loba kuyini, sike sakhuluma indaba yokubuyisana, loba kubuhlungu njani, asivumeni. Kepha nanko sebemele bavume, sokungani bafosiwe. Ngithemba lo bababo azange abokhola ukuthi abafana laba, kodwa sure ngabe uJosefa kazange umlimi amgcine ngale kuba beyafa vele kumbe uJacob wayakufa engalazi iqiniso. So uJehova esimkhonza uthembekile. So uyaveza yikho phela wathi emva kobana seziveze, yaphinda athi, "Hayi, lingakhathazeki." Alingakhathali, wahle wabona ukuthi lapho sebekhathala ukuthi esakwenzayo seyakusiphindisela. Umuntu kade ezondela inkomitsho, umuntu kade ezondele lokhu, pho kukanganani kusenzole? But wasebathembisa, hayi, leli kwakulicebo likamlimi esike sakhuluma ngalo si-introducer ukubana konke kusebenzele ekuhleni. Kungangani kumnyama, kodwa uNkulunkulu ulecebo ngalokho afuna kwenzakala. UMaforo ngikhumbuze enye indaba. I-commentary yevesi le ithi khona uJosefa wenelisa ukuthi abathethelele abafowabo ngoba wayengumKristu. Angikwazi, mfundisi, ukuthi ama-grudge abanjiweyo e-church, bazalwane, ama-church board members, even singamaadikonikazi, kwesikhathi siyapheka kunjalo, silungisa izithebe, kubotshelwe namafindo, kunjani ezimulini, singamaKrestu yini? Ngithe ngifunda ngesaba, ngazibuza ukuthi singamaKrestu yini nxa silokhe sisithi yikuthi umzalwane ungenze lokhu, yikuthi umzalwane. I-forgiveness ngekaNkulunkulu, ivela kuNkulunkulu, asoyo emvelweni yomuntu. Njengoba sike sakuthinta, umuntu ufuna uphindisela ukuthi engantshaya ngapha, lami ngiyamtshaya ngapha, but uNkulunkulu uthe okutshaya ngapha muphe esinye isihlahla. Kuvelela kuNkulunkulu lokho. Okunye kunzima, njengoba umama eqeda kutsho, ukuxola nxa uwedwa ngoluntu lwakho. Vele you will never forgive abanye. Yikho okusithwalise nzima, ngoba asikadingi uNkulunkulu oxolo ukuthi abe kithi. UJosefa, ngabe uNkulunkulu wayengelaye, ngabe sibhalele okunye, vele ngabe kabhalwanga, ngoba ngaba kwaba le yinye impi eyayingayenzi. Kodwa uJosefa wakhetha uJesu njengomsindisi, waphila kuye. Esephile kuye, ukuxola kukaJesu kwaphila kuJosefa. Ukuxola is a choice. You choose ukuthi lapha sokumele ngixole, ngoba usukhethile vele oxolayo ezakho izono kuqala. And madu, nxa sithandaza umthandazo wenkosi, ithi sithethelele izono zethu njengoba sibathethelela abasonayo. Liyakwazi ukuthi ngizwisisa ukuthi i-channel kumbe indlela yinye kuphela uNkulunkulu angasixolela ngayo ukuthi mina ngixolele uMaforo. Kodwa nxa sehlule ukuxolela uMaforo, kutsho ukuthi akuye enye indlela uNkulunkulu angayenza ukuthi mina angixolele zami phambili. IsiKrestu esipheleleyo isiKrestu esixolayo. Kungaba ngabazali, abazali kabaxoleli ukuxolela abantu ababo. Kungaba ngabantwana, abanye babambile khona la, ubaba kazange asigcine, mxolele, imithandazo yakho izakwamukeleka. Abanye omkethu basidampa, basitshiya, basikhalala, baye wene, xola. Okunye sokuleminyaka, xola, kuzakusiza to move on. Nxa ungaxolanga ulefindo la, kulimaza wena, awukhuli vele, awulaphila kahle. Umlimi angani angasiza asinikeze Vele isibindi. UmKristu engaphila engaxoli, elandela uKristu. owathi esesiphambanweni izandla zivuza igazi enyaweni lasekhanda, kodwa wathi ba bathi ye bathethelele baba. Ya, wena ungakwenza kanjani ubana uthethele abafaba kaJosefa? Siyabona ukuthi bona labo bavuma izono zabo. Ba umoya wabo lenhliziyo yabo yagobela ukwamukela isiphambeko sabo se-20 years. Kodwa wena uma uhlangane lomuntu olenhliziyo embi, ungaze uxole kodwa yena kaxoli, njengomKristu ungamphatha njani? Uyabona, into eqakathekileyo, ngikhumbula uJesu elenga ukwathinta lapha. UJesu uthi, "Baba, bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo." Ngibona into eqakathekileyo empilweni, assume ukuthi umuntu lo kakwazi akwenza, kuyakuncedisa ukuxola. Kodwa ungathi uyakwazi, uzathi uyazenzisa. Uyazenzisa. Ikey. Kakwazi kanjani? Vele lakanye Akwenza. Abengazi bayangithengisa, abakwazi abakwenzayo. Umlimi ufuna ngiyeGibhide ngisindise bona, bakwazi vele. Okunye thina senza opposite uNkulunkulu akwenzayo. UNkulunkulu uzonda isono, not isoni. Ngoba okungayisikho yilokhuyana okufuqa umuntu ukuthi akwenze khonokho akwenzileyo. So lathi singathanda isoni, ungonile wenzeni, umzwisise ukuthi kukhona okungangale okumphambanisayo, yikho kumele sikuzonde, simncedise futhi ukuthi athi go through that. Nansi 20 years balokhe bepha indlela abakhala ngayo, isoba lokuthi bahlala 20 years bengaphansi kwamandla okuzizwa belecala. Sisifundani ngendlela yamandla amacala, hayi amacala ethu? Ingoma. Hayi, kuba nzima kwamacala Hayi, ethu akwetshaye imbijana. Ayukuba nzima kwamacala ami enginawo mina ngokuvela kwami angingenisile ebubini bami, wona abangile ngokufa kwami. Shwele, shwele Nkosi, shwele, shwele Kristu, shwele, shwele Nkosi, shwele, shwele Nkosi. Sikhulekela amafora. Baba Jehova, mahlulo olungileyo, siza phambi kwesihlalo sobukhosi ngesifundo ebesisifunda ngoJosefa owayephupha. Nanku kuyagcwaliseka, wena uyaphakamisa abantu kusuka ekuthulini ubase esihlalweni phezulu. Nxa kungayisuwe, nxa kungenziwa, nxa kungamangalisanga kwenziwanga nguwe, Nkosi, sicela ungenele, sinikeze amaphupho amahle lesibindi lokubambelela, sibekwazi ukubana wena uzakusithungamela loba kumnyama njani, ulathi. Sifundise njalo ukufunda ukuthethelela, sifundise lathi ukuxolisa, sifundise ukuzehlisa komunye komunye, njengebandla, njengezimuli, njengabathetheneyo. Kasibuyisane, ngaphandle kwalokho asilakho ukukhonza, asilakho ukukholwa. Sisize senzele kahle ngesifundo sanamhlanje salona leli viki, sibe yisifundo ezakuletha inguquko ezimpilweni zethu. Lo ngumthandazo wethu okukholwa egameni likaJesu Kristu esilibonga manje kuze kube naphakade. Amen. Amen.